mene reptaktari eli umusie tento musiri guta mocho korbuatandi umusio ke bachari yongene liake muntu engana neri ise ko banga ingano gototebi nengaranga kikwaro siria kambuli kabugo itakuwa vizuri lakini kirukunyura nabandi bali tabua Onsarigo tegeraye ngotebi makunu beno twere babe kanitamba kaigwana bakanyanga abana ba minto live and direct an baka ayema neraga soko teba ngaki ngaka muisi akuna kakoti karaga tego jiabu bono Onsarigo obweri bwa makunube no bwotwere obule iga bono chiombe chi otwere na bachiko soaga iga ne chia makunube chia soaga bone problem asega karu Onsarigo ne wi Onsarigo ne tegeraye gotebi okay na Matildah mwana ne mama okay bone yekirite bono maambia egetuko otwere taimoka ogenda obweri nganigeba agotanigeba osokie ng'ombe ya makunube bamanya kuruo banyenyire kabisa sai kiagera bono matere gitauri abantu bagura gore gari bono abantu bagura gabu otwere nkoboka gakari wi onyore ng'ombe yaye konyakuruka chencherere umatina ndibono rero nari bago cha chencherere chenje pamera mukumburi chencherere omanya konyore ng'ombe yae chencherere teyo pi egwete nyenyere venetere tikwazo motwero no chiete mapema ebirenge mapema liyo ligakariga lichikwane ke ose no alengasi bakonyenya aya taringo matara ako kolegasi yabo siku ako kolegasi yabo siku well Sokoro you see whatever you're telling us nigga take ya lakini obulitobwe ngane you go just story mboyo Omuche ng'ombe yanyenye inki Matildah ako benefit inki Onsarigo ako benefit inki mwanchobo lile ako benefit inki ako benefit inki ako benefit Onsarigo okay tegera bono ndago teina indiga okay bono umongwano yo iga uminto bono iga bua to drive and direct iga le police station yekerano lero Nomo bisana kutia sendugu yao. Uno musio minto na nera. Lakini ngakioga tegyo bano minunga kundera. Tigara ra kundera ro na ria kungainia. Ere kale kuligiri obweri obwarugano bwotwere oburugano bwa no bwa. Taimagana omwanchumo ligelinga katwa abokire bono mamtoko sangamo kegima na bana yogo tukira aso mtandao ikinge ncho Getembe TV YouTube Getembe TV nsemelia Facebook na boge masemo asina bachitu studio ijire 0741 583878 0726447367 tina bejire bela nyotura njigubu ya sinchira abeneke ma Onkorogo numero Matildah 0741583878 Igorona etwa yangu kwani. Are you Julius? Yes. Ngajenga. Gose na rayo. Aba mashabiki nara tebetena kike entomenye Onkorogo no ari maega abu akonya konanera. Okay. Mukwani mama. Bono rego senkwani. Onkorogo no sokora maigayo ya itabe. Oyo ngeta maigisa kwani tinoko buko. Kwani tuwetere simi. Matildah tori gonkuna. Ngo wakera nde simi ngo tobera maigayo. Tori gonkuna Matildah. Ya. Agokune. Sokoro mete tuchage tesukuku lakini njiro kali konginda indi. Matildah. Akasunkara buna nyorete nabwatite kururo sana rurenkaria. No karega igobisi. Akiba iseke mbali kolige susu ko sole. Ine tanguje. Chokora te tuchukoli. Akasusu eto beke tusarure galiga. Esungoliye ukere. Esungoliye ukere. Ngoli ukere kolende talinga kegoline kiagonkeri esumbo. Okay, Matildah toba. Kwana ngona intumo achumo lilinga kibwa kire mambya bono totebi amangenara akolekanire kurugoro by the way abantu bali basiro bugima bwa basense muri arangenyo masbari onja akolekanete ayande siasa kuri turamangana mange ngakia baraibande bagukwana chinkwana cyabo igoro yamangana aliyo kwameliye serikali no ogotietelia serikali ya yonse ndo yamanya bono mambya kulende bwa kire ya Etwani. Good morning. Hello namna gani? Good morning. Onsarigo Onkorogo bwakire usi bwakire tata yenga yurabu Maro mentombe yane sa kusema ko sunaka yango we okay ayeza kayus
Mwana minto Onsarigo nalo yangu wese ito sai. Iko kwa sige tolinda sindielete. Linda sina sige tengara changa kwanza. Yes. Umunyamwaka. Yagaraga no se ito no to weto garia. Koraiga. Mwana minto. Onsarigo no Onkorogo na Matildah goikaba korore ruseo toire no uchuma bei. Hallelujah. Ai ambia mono ya sa no muya no toramo. Yes. Gotarande tan no toramo to nyana so terianke. Sakio si amasese kurachiso bocha story. Good morning Getembe. No, ino mwamati Onkorogo. Mapema. Halo. Onsarigo Matildah na Onkorogo bwakire. Ega chondo. Wakire bi. Na kichi somo cha karango. Karango bwakire. Umaita unyali bali Onkorogo tama karango yego toka. Okay. Onkorogo. Tata kumanya nyali bali anama tene bisuara niko yego nyangweta. Nyali bali sase yonda ruete moko yondo utosinyete emusubati nale. Ai bono manyite bakabaro kibaba sibaruete. Na ndinko go zuru maitu kwa na igumba yengu musubati yotondera no munyali bali. Bwakire chisa mo cha karango. Yes. Bona no kunya kuandalia intoro chu nabikunya gojaiga. Aha. Omonguru nato sene tibona kunya kusitora matuka gochando che masabi kyose bingonya taire Christmas ye kiyano mwako moirende na orno go chimotwe. Ekerebo kiama go kwamboka utinye bisabo galia. Tebe bantu musinga happy and merry Christmas. Unkwana lyo mosimi wa Steve Walika. Yomono sana. Enando moteni kulinde Naro chabantu baimoge titigu ko ruchirichiro by the way. Abantu baimoge titigu ko ari chirichiro. Moshimwe wa Zaire janda. Tari magana. Bwakire good morning hello. Onsarigo. Bwakire byalata. Onkorogo. Matildah. Wakire. Okay. Senye bakwani. Venio toira maiga. Kabisa. Yes. Ona uja kwa ni Christmas kia. Yes. Onkorogo mala jo saira kwa ndabaganga. Okibo. Okibo. Nani kubuli Okibo no lere dinde ata Matildah no Onkorogo Christmas buogo. Wala de nyete ngoli. Yes. Mbonera matumbo kwa je Onkorogo kwa no turia. Amatumba yo ngongoreliya. Matildah. Ongoreri wonse. Aongolia matumba. Ebe sabali nenko baira. Onkorogera wikachugurwa ni segiyo ndage. Amatumba ngongoreliya nziga. Mogena no Onkorogo simbulia nyenyire. Inomolie. Ora rubu sukuta nyakora line Matildah. Matildah tankoliyo mesondo. Mochuri na. Na gokoro ku mochuri. Ochuri no mochio boyo ndega. Ochuri. Ata imagara mwanchi mulirili no mwategerali ekero tukunye kusanga moraibon mambia no kusemaliyo no na kwa bukiro byando si sura ora si radio ya Getembe na yura si television bono mambia ebintebiro bya igogendera gukwana intugali essence mu mtandao ekandushika chakanire kinga magali kulinga tunye kusangamo bali musumugwa kamwesi yakena Jerry Mogere kurichiso bocheria na tubaro chigaye bono mambia bwakiro bya Matildah. Yes. Onsarigo. Ntebinga guti akiura ntebi bujamono. Sege songo. Thank you. Thank you. Onsarigo tikango tebi umongwa nari tokoruka Robert Ochako eke bumbuli no mongino echaki. Oui ajesu kuye njabona timbwa tiene problem. Enko nandira case style frani kiagara nante betinga ki ngontomerale egore nere musinyete gali konyagoncha onchukana gesona round ante betigo ikenyenyu. Straight. Igo gotomere. Egore genrete kotemgocha chinse chiga mama ke muntegete kotemgocha iga na baisigete iga babere. Onkorogo. Egore ne mingi chi emboli ne ngondi. Egore ne reri ne mingi chi ne reri. Mano no kinete kuzi. Wate bona ne emboli ori ne gore ne chine gore. Ngongate kwambwati. Ne mingi chi ne reri. Mingi chi ne ngondi. No mate ngondi. Ngondi ensacha. Ngondi esaja. Ngondi enkungu nike korkwesu peni. Igobona ne supeni ori ne gore ne chine gore. Mapema straight chine. Ne aberi ne reri. Aberi ya kuachire ng'ombe. Mate bono igai bono ne aberi ori ne ng'ombe ne chine ng'ombe.
straight igotindara mama kubwa ndiye kora mwa kwanero chingo ni chiombe ni chimboli mora mama ate bana ki ose egore wate garenjira goza straight bono nje gore ne mingi chichinja ndete bwira bona so gwenge tigachinya gochanda ori ne Etwani na je ne Etwani aye no musu ekya bono muna bono tore Etwani ya Getembe gwani se tuabugire kuku kanga kwabugire ngakwe omwana uri kwe gose ne Etwani otabo kibona kingo bwa kwena ne wate birinjitindi Etwani mura sunga kingo bwa jirare kaki wate bombo soko bwa kamonde terere ngai bono ko rushe bangana mabe tingo bwa ngakwe sinjitindi Etwani bazo no wanchu muligire liga akera tukunyulia aliagendera gwatika by the way ngakinyarikana umujumbe uyo rusetie sera zirongo na asili tu mabwaye abajumbe former MPs abange basiria magima sana Dr. Inoku Kibungich nabakuru kugo nifaka na asili tu mabwaye former Lukuyani ngakiwe bunge former Rugali Lukuyani yekurunga Rugale constituency actually nero ruseti sera zirongo uyo sirio mabwaye nera nabaraire so which means singa Rugari ebunga ya Rugari ya shiro mujumbo yo kabaire no yo kabaire boyigo bonsi baraire okay yo baraire lakini nkobo kabarende kyana na ekero kurigera liga gusi chisoma chiri cyarangenyo Igor Mas bari yonja kolekanete asembere y'abantolyo asirite mu gimabo kero bali nkurwa umuyiga bwenyangi asinsobolia Western agento abarai au abayikiranete naboyigo amagombo akarwegwa nishongona onchienege tugali gati abasiasa titigirinse wakwa sensemi kolende kolengane yo rumusegi 3 roseri kolensemi ya rangenyo asibirire biga oyomo aso yonde imibere yabayiga kyanda igati 15 aba bwaterane tugwe aso mubasokano yo nagusiria magimabo imibere yabo nigo yarusigwa hasi nkendo ya Nyamira mambia ya lero na kero yomo obekerwa amauga ya semesa abairi nabasani barobera eraini koenekia egekoreke abange balera ne chiamati chabo emo asinde chiarangirigwa bosiasa masabo mikono yetu juu namna hii tuwatakie kila laheri amasabo yoko baene nigakorwa asegeti yeskuru yoboroso yarangenyo asomoiga oikirenwa numubaro monene wabamenyi abarai begedini nabarai bagisiasa asa matera ayagwali bagali nene na muno ayokoremia marandia nechinkwana boigo chokoremia. Today the church has sung here with fewer members or voices but not without hope. Umusae Samaria asukurusia mibere yabaiga ase abwaterene tugwe asumubasokano yo asense moyae nigaringe naya nakobwatakana negetambo kirokyo oyegwa boige biegwa no uri ruira gocha koegwa emiremo huyu mzee George kuna mzee anaitwa George George naye amefariki tukikata gari ili tumtoe juu ilikuwa imemfinya. Pole sana. Nimekaa hapo ile gari ilikuwa gari moja ikakimbiza wale osi ikarudi. Sasa kwa wale wenye walifariki unajua watu walikuwa wanaogopa. Mtu anakuja anapiga macho akienda. Nikachukua jukumu langu gari iliporudi nikabeba mwili zote one by one tukizipanga kwa gari. Poleni and poleni sana. Chinga kicho boigo abarai aboigo baikirina bakoragwa no mugavana we county yomoske Amos Nyaribo mugavana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati gati yabarai banda bange boigo barwe ngore yabo hasi chiamatecho ya motore ngendutora abatire nyasaye aba oboremu na nditogendera kubwaterana
Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti na hakuna atakayebakia bila kuonja hayo mauti. Ingawa anayekwenda mbele na ungana na pasta na viongozi huwa anatia waliobaki nyuma uchungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape subra na imani na awafariji kwa njia ambayo ni ya kipekee. Nkurubutirega taseni kia Getembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri. Ase omuyiga oyoyo bwebirero nigo obomo bw'omugusi bwaigwa ribagari nene ase ensemo ya siasa abwase abarai baria barorekanire koa okoboko eserikari ya broad-based baburiwe koinyura omugusi na gutara amo bunariboa erimo ukama mbuya Your Excellency arati ukama nubuya sana lengombe erimo kama gendera ukama lakini ukama kurinkurie favor abananchi abanawagwaka ne bango erindegere tukameta ibo ng'ombe irimo kama bono yaisire kohosia ng'ombe yaitere ritororo yukoriro ritororo bono ndi ritororo ryuka ndibwate mbego kubekarire mbona twandito obo mubomo gusi ntega siane ngokora ya chwakari nengete libaga ngutarande Kenya ngima asenko igurere bimonyo egenta abantu baito bagokwana no mwana ito Fred Okengo Matiani aiga nigo kuboria kwarurwe gochaso mugavana okisi na boigo mugavana onyamira gotene na bokongu na boigo gwesokia maiso marore erio gutangasa omusimamo bo asege siasa puna enchira eyemo yokurenda chikura cha gusi tichibaisa kubaganwa. Niwaambie mkienda borabu pale zile barabara zinaendelea peke yake ni zile mimi na Matiang'i tulileta. Hii maneno wanatuambia ya Kasungu not even a single kilometer of road ametuletea hapa nyumbani. Gavana Simba Arati honi gavana Oromogeri Mugusi ntwaro chemwenge na gavana Amos Nyaribo sauti ya Mugusi boniga ebaote abanga etole ase Matiang'i njetinde ndiko swachi segikira tokandonsi egendo ndende kubasaba asa masikani rangeria Bagusi bonsipi toisaransamo tukwanerane torole ngaito kwenda ekerera ike 2027 nchukura cheito nchibakikana na lituranya koba toko ewa masikani kubatikana na ya nigo mugavana onyamiro muske Amos Nyaribo anyora chinga kichinkongu ekero ari gukwanira okuomerana kwaye no mugavana okisi Paul Simba Arati korende nigo Nyaribo aegerera na goteba ere no are maiga yaye Fred Matiang'i ase kerogo kyobrai bwense ekero twaumena Simba Arati noko unite Abagusi tari oko unite Abagusi moiwete Igieko era almote korenge ringa ki Simba na jire koi moreta ase Matiang'i mota okira ngom ebati ya Matiang'i nerei ebati ya Matiang'i nerei yo pie ngomo nene ye pati ye ngonye tenerete ninje igomo mbori maswari ara abwe kiagara inje no mugago yo na motore aso ayana na kiregento nato kubeko Fred omwerio ye nigo mugavana okisi ensemo yaye asaba Abagusi bonsi anena basae baria batarabwata chikura kwangoya erio bakinie omubaro ogusi bugwaka chikura tubaito lazima chikura chibwatwe. There is no shortcut. Tumanye gosokaga ali motu no no gukwana abantu bande mesa igoro nali tukwana amasikani arorekana ntuoga totere tukule onye ntuku bwata kura eto wose kereru nebisa kubinde esbono ontegere na tebire ntoje tuisara ansensa turangira ni twins tukwane
toe mwerekeo omugusio mugima narari tokogenda. Kingo ripota Getembe kuraiga Rangenyo eye gotoka meye wodi ya Nyamira West Mugirango county ya Nyamira inje Fatigad Isemba. Habana basaki baito Daniel Ntiri nere Fatigad Gisemba ne chiroboti chikuru assembly county Nyamira Rangenyo asemebere ya abu basi tubuma asembe basukano ya robe ko enduwa asobo abu sige tukuma ikino mas burial yemaseyemo ingana ijama gomba manene sana kulinde engora no ekera abantu baswa se Christmas abamenyi barangenyo pole nabayo lema sincho makweli nabaligo bagatebanga makweli makuro mwakunkoro nabaki usiga tabai makweli makuro gokina koro kuya ogokina koro kumna tokonya gokina iga na boro chenga ole fere smart fere ya creative very intelligent lakini ya makweli yaro naro makweli nandi naro Tiga tebyo muntu. Tali waka odi, tali uchika. Tako na tebyo muntu ngaki nga pole le mereli ense na bere ligo chere. We na ligere ti sanduki gali na bona ne TV ma na ligere. Ka ki Onsarigo. Ka ki umwana wane. Abakulira bakuyumi bako. Lakini abande barabu siasa bagototebyo. Bagote siasa abantu tolebiriro ga. Onyolenga na siasa nero ni nsambo ya yubugima. Yono ekero biro na siasa ni anchira sinjo. Siasa is part of life. Part of life? Yes. Part of life? Okay, lakini nenche ngoteba ngaki omomuro olio mogere, olio chiete gokonya abantu. Era kama konyora abantu gokonya baraire bonsi. Bakwete tiganya sae tata mose senada momente myaka. Onkorogo tali bonsi bakwete, mbale batigarete nyagitari. Ande actually omomura nale bwenkeri yabaiboli basirete bonsi, ole ngari amatanga. Tokumanya gose nale ngaso mo basokana ole. Igo nyasaye ngokorale bikone kwanyora ngambale bagosoka ata umieti mono. Nande kurwa sege Matildah kurwa se koreke yakimomuro iga bwechisa mochia nyanza uyu nyara kubaga kweru agokonya ubutuko boli bw'imboskano egatoro kinga tutige kobogisako onya kwanya do mino kabwa to muchando aimanishinga yakurwa mwetabe gabanya do musingo mutali bamwa n'abantu bayisiko lakini ero cyo muntu yorure mwaye butuko uchande kirali nege sire gutagora kigali kiriko konya andakaba bali moyo kango nabarumba situ nande nero gotebanga nabagete simigo cia se almost yes gwegeta sini kirange gabukia banyanyimbo kikanyara koena na gotoma banyanyimbo bakanyara wikaro na boigo bakanyora nonye ambulance ya senchira ire yabo nege tokendo Onsarigo no chimena bano cha gotera rubura buboko bara tali mokombwati siboyo. Okay, bueno Onsarigo abantu bali bakurwa maino bosabosa montakuruzwa maino ekebita abantu igo bale etoni eye one time naye bono kuwa na one time ayuna Onkorogo abirero tware nakiwaika engana twali gukwanira no mu mururi okonyete abantu basiriti obuguma bwabo asimu basukano etwatebanga ki kwigweto yo mino mwamateno yaboneka ki ye Christmas mwamato mino nkolera alega gusorwalire usini nyumba yayire usinubo rwiranya yiro butuko naye karakali myoka mokonya yani twatebanga kimbya ko mwango okonya no ekero muchando na bengo konyora ng'abantu umaito gukura na kwe maana timba ise kugokoro ngoteba iga Onkorogo umaite nkonyorora abantu nabakonyora umuntu araire ari gusene bia baraire para ikintu kingi akorekana chinse mutirichi agetare umongwana yo makaenda akabeka agetera mama mapima akagenda agatumuka pare Kenya injireri abantu bagotana ki oyu andake no morevi abantu baita baka akabera gabo baka chinse bagototabuka n'umuntu yoberera egeka agasireti ubugima bwa igokora umuntu ari njira gite watana ni kawaida ni kawaida nabura nyugo akonyira ubugima yes wali gusira banyamba liyo konyora nga baliete ebintu baliete abwenente barachekibwa ingana yengenchana n'umuntu mulire yobokonyi asibali bwateme chando lakini kuruka igase Etwani Getembe totenga pole sana sababu bali barangenyo na bonsi bali banyo mbesukano andake asumwa ko netu kunyonyokora kulendo nyoro mwanchu mulire mangana yo Onkorogo sababu atibwa Etwani Getembe ana mangana ali siko atalire Etwani Getembe amangana yero mwenyene gokonyora abantu bakulira nayo bwene tuliri tali ogochaka koseka
Kokonya abantu bagote one time, naye teba one time. Onkorogo. Bagote two time. Onkorogo. Teba two time. Onkorogo yaya. Musoro tago kore tu amain. Tago kore tu amain. Onkorogo tigana akoboli. Aye no muralia. Wachira asegeti. Wanyorira abantu mbiriro bali. Muso wachira sumoyega buno yega abantu bakorera. Andake nabo gutwara mayanda lakini ngiyoko ndo chake kuorera. Ngiyoko bwateli umurindo. Straight gochiara yaya. Tigakora abantu bagusengoro imena ayo sengoro. Kokonyora abantu bakote. Ataimwe ngano mwachubo lili ngatoga ndo motumoko omoketo kuira na toko ya magazeti munali kirwe chingakichiga unyole nege taulio. Good morning nchenkoro kwa Jeffrey Onsarigo. Gruko Matildah bago tatige taulio nenga kimwakora. Getaulio nki. Tauli gote nalio koragira kore naliesu kukwere. Mambi bana mambi go sere chikanisa. Mambi ne chikanisa straight to choli chicho. Sorry. Okay. Sokoro. Kwanza ndete kwaneli tato ngenda uchi iskali ngoroki. Kwaneli tato ngenda uchi isko ngoroki. Yes. Bon to o komi no, koroko. Mora, mimi ni mwimbaji. Nataka kuambia Christmas njema, Mungu awabariki na Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best.
a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Ni mwako pia serikali Matio Kasemi Obama. Nafanya kazi ndani ya Getembe TV. Naleta kipindi kama Chimbundi na by the way watu yangu ya piki Merry Christmas. Pia naleta kipindi ekoro kwa Kerorano kutoka Chisa ikoni paka Chisa ya Mauko kila siku Monday to Friday. By the way, let me take this opportunity kuwatakia Merry Christmas and a Happy New Year 2026. By the way, mnapoendelea kusherehekea na kukula na kufaa, kumbuka kuna watu masikini, kuna wachane, kuna mayatima ambao wataweza kufikia wakumbuke. Na tunaposherehekea na kukula na kusea, ndugu yangu, kumbuka 2026 iko sio mwisho wa dunia, lazima kuna school fees na mahitaji mengine. Anyway, happy new year 2026. Asama leta Onkorogo Josephat Sungura, a production manager Getembe TV and Getembe FM. Onkorogo bageli yabana kwa karambia mona walimwensi mwaka mwa ligeli sasa ni kila tembe hatutotake it for granted, but tunashukuru sana kwa yale ambayo mnafanya kuja kwetu sisi. Na without you guys we cannot be there. So Onkorogo watawinga mbia mono aso mwaka mwa very good trust Getembe TV. Na vitoto kwa swa aso mwa Christmas. Watu na wish Merry Christmas and Happy New Year in advance.
nengo batenga January ngoikere abaiboli bali mubwata wana mubasi basherekea mono because January inafika na school fees inahitajika. Hivyo response bako yasimisa enchene kwa sababu mimi ndio nafanya hiyo kipindi, na washukuru sana Wakristo wangu wa Catholic Months mwaveta wasazi wote wa katekista, na niko kwa wish Merry Christmas and Happy New Year. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga ase enyagitari ya itu nigo togokara scanning yo mobero mogima, yani tokonyeroka so monubwe ke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigere korwa so motwe paka amaguru ise, twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function. Tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Kwengia twawaganda Yesu kwengia ikoro kwa Mary Kerubo kwa Getembe TV na Getembe Radio FM 102.7 kiunga kia mwa mugisi na Ebo Radio kuganiriyo mwaka umuya Yesu kwengia mwaka umuya bwa magenderero bwatana munantu ase bipindi byonsi bya Getembe TV na Getembe Radio. God bless you. Merry Christmas and a very happy new year. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe
ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyana gotoa abana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment egekogera serikali nkubakonyera abana gwetera chinjira hawa entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onye kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eli akabere eli punko era abana baito chiron ekogerene government institution nkoye kubale first priority baye ujironi bagosomera eli agatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma artsan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyare kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igutakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Tanguru kuvita Moses okora ikasise duka ya electronics ichigo toka ga igumu chigo songo ngo bakira biyamona soko to amin na kokali biashara 90 kuna toka chagete mpaka koikera bona hanene mono buno mwako ko chigo chaka ngo kaniri mwako umia kabisa na mwendelea kutuamini andi ntobaganite kuendelea kwa buno mwako chigo era ntobaganite se duka ito ya electronics. Asante sana. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate and swimming to enhance mental skills, discipline and swimming ability, safe and reliable school transport for all learners, Lucky Star Educational Center, a center of excellence.
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Marieta Onkorogo James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakano bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwago bali chiloni cyogo soma wetera help high education loans board ne kibese cyo mwana nkwago wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school urendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwago bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ejio applications chirororo naba bunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri nga mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekagwe bursary in full inta abana baito January intake nagendereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migwetera sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068.
a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Ni mwako pia serikali Matio Kasemi Obama. Nafanya kazi ndani ya Getembe TV. Naleta kipindi kama Chimbundi na by the way watu yangu ya piki Merry Christmas. Pia naleta kipindi ekoro kwa Kerorano kutoka Chisa ikuru paka Chisa ya Mauku kila siku Monday to Friday. By the way, let me take this opportunity kuwatakia Merry Christmas and a Happy New Year 2026. By the way, mnapoendelea kusherehekea na kukula na kufaa, kumbuka kuna watu masikini, kuna wachane, kuna mayatima ambao wataweza kufikia wakumbuke. Na tunaposherehekea na kukula na kushare, ndugu yangu, kumbuka 2026 iko sio mwisho wa dunia, lazima kuna school fees na mahitaji mengine. Anyway, happy new year 2026. Samarita Nkoro Quickleaf Omai nigongo korana Getembe FM 102.7 na nigongo baletera mangana mayia kira rituko nigongo baganiria Christmas yekia no mwaka mu year 2026 na kora nyora libaga gose kora nyare gosanga na bali no kugania na bogo sanga na barabo. Asante sana. Alright, karibu na ndo mwanchu muligereli no motegerelia yamase mombro bine Etwani ya Getembe bono mambia neka tukunyu kusangamo tuwatenga Christmas mood. Agaraga mwaka sokura kwenye kotenga we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Taliwisi sokoro. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Azikianda ikume karibu ase aerero ase chingazeti. Uzalia magazeti ngoro kwa Jovro Onsarigo. Gazeti ya Taifa Leo. Ibatu mugano tuwa tukuligirelia gazeti ya The Daily Nation.
nerobo igo bado ni bwatembegano emingi iturarigiririe egazeti elia The Standard nero ni bwatembegano itukuligiriria emambi yabono yamasema nkwariga ninga tuzigiriria ali manasa magazeti katonyo usangana ibono mambiga iga ase studio. Karibu sana tobesi uska ase gazeti ya The Standard omoncho murigire hotewa na Pain on Christmas obororo obobe ase chingaki chesugugu eseke kiagera igori riebinto nigori chiete gesarana boigo gazeti ya The Daily Nation Christmas rush bono okuminyoka esegasego yo moerio kigima ase ritukeriga ria eri kosekero tukeleti chinsanke gocha se ritukori rinene hotewa na Christmas rush na bono che basi iga ebugori tibake ebirogo chimeza timitinga ebirogo ne chimeza ne chibagi chindo chichire kuri suguko mamukira ne chinga chino abana ekero ebirogo abana abanyamwaka straight bana bakino isako obonyete attendance mere by day ngane yututa kurigiriria inaronire yabantu ngakieri I know mwaka Onkorogo kwa miri Nairobi Matildah no wasome Nairobi Onsarigo njomo yeno na amenya Nairobi myake menge attendance inaronire oranga omuntu gakuru ebinyorombire bi Nairobi hadi kero kwa gwikege suguku okubulisi ngoko chiao akerukiao agetandaki yani gereke mo gatikunganya na kwa ninga yabantu bamete you see no what normally happens nga aliye unabona chislams chisemo chirigo se mukuru gose wapi bono gukunganya to kutika bintu byago nyombali because you don't know ogo soka no bayiriri na menyete Nairobi ikaiga kwa jenga na lego sambe metura very smart, very accurate, very intelligent. Ekere ikira ngakiyesuku ngaimo kijiko chiane chikwerende chikaraya chiane naliko sambira mapema ngachana chiro chika is there a problem arafu Onsarigone umungu anara romosani one sana very best friend of mine Onkorogo Robert Patrick Obino koruga igachisemo chianu hoteli riga Kirigolis nera niga konte binga asebona gatini kora bogoli tiga chembogoli January rinde kiangazi Patrick okay no problem where umaite kora sabasani bao basani bao na bangi bali na role abande bakotabanga tebyo Onkorogo nyole ni chinondeka igo mungina cheni kiaga gotaba igo igonke turage nazo magazeti Onkorogo bucho muinyora ekero litukolia kaire yage teretoro rugasambiro lakini nde kirukurigelia mungina cheni kiage negishabikiri tuline sana gesana ali shabikiri chi radio akotabanga akunyora abantu na babo Elmerida Kombo na mashabiki onsi pi agusine Nyamira na ndako batema ite no maide cheni kiaga korera ekiriru norocheka iga gasto kurukanga no Onkorogo omonto okore buchalia segesongono kya kuruko monto okora se bucheri elieta kuruku buchera tabanga sungu toke manyeti buchera yes skani na kiriko likose buchera bono mungina na jeni aseke gusinga kyomoro bucha bucha sikati gase ke kusiwe bana nkomoro komo kebi omonyenyi omochi lakini kokotebi Onsarigo ne tata na ye Matildah no rochega iga stoko rukaga iga no oru braza maega galiga oyonde cheni kiage wenda roiga ki unapona lero amaguta bitinya arafu mwana ndinaro oyo tarikolie getinya afuna nchirinde ni tarikolie getinya to guti ge to kwebere to ko abakero okay nale kuruguruga iga neroko mokogoti pucheri lakini sokoro igwa kale kana lingo mokentara ngunya ukina iga na lego itagali market na majeti je nikiage kale sana na leo tinga olima majeni kiage no monyenyi bwe bucheri regali bono yani kiru muntu no hakuyo hatenga muhachini bono I was like what is this ngoyo kumbe jeni kiage no monyenyi bwe bucheri karo kuligelia gazeti ya The Daily Nation mambia bono Matildah gazeti ya The Daily Nation gokwanda Christmas rush yage yagoteba a pain on Christmas yes a dampened mood. Christmas is normally a time for joy. Families and friends gather to make merry and strengthen their bonds, but not this year. Asomwako ega ebinto bire tofauti aseke watewa today being Christmas Eve. Millions of families will be marking the day in sorrow, even in solitude. High cost of living, insecurity, punitive taxation, and unemployment have washed away the cheer.
Bono aiga ringana rinene aiga gukwana mangana rigori riobogima obwachire gesara na boigo amangana insecurity kubura ko borendi ase ebisaku ona boigo na ase chinka na gukwanera ebango eyo yanyare ko bakigokina kigima na sensemo yende abantu tibagucengere suguku kiagera nga mbabwati no nyemeremo nkiyo gucengere suguku tubwati no nyekiyora chikoria mugano ire rivaga se page ya kane na boigo ya gatano asubusi boy gazeti igana bebwate omusubate yo mondo chingana wo bagendete gukora shopping kigima lakini nigo omusacha atarirete ndochengo mugaka nigabwate simu yakonya kurigire calculator no musubati akobeka no kobeka na mafuta mwake sa umwaranga kitibese chigaire ngachekira korogomaite namangana makongo yene ese supermarket ya Naivas yani omuntu akorigererio oko enda ne calculate kwanya gosoe supermarket kwa okonya gwake sabu ng'ebinte binawo yiringa goikwa ke sabu ndamalizitira simotware nabo igo asinse moyende tubwatie aiga omongwano yomo okoni chingoko ahoka sells a flock of chicken following high demand in Mombasa yesterday omondi onyango ekiro tukwanero oiga omoni we chingoko na basuguna ti chingoko cha Etwani cha kigima akoni ase sinse mochiri cha Mombasa boni gabantu abange nigo batageti chingoko batite Etwani chiboete abantu bachikonyenya lakini rende ase ashidekare almost but nara igo Lydia Njagi agota most of the prices for cooking oil have really gone up. The amount we used to buy 1 5-liter jerrycan can now only buy much less. Yani enchira ligo liri konye chibeso gutumika kugura mafuta lita 5 ya korosi ndagira bono ligo liri change tikigima asie amotuka yaiga yesu gukuko saso mwako iga ebintombira aba bikororoba koleme asense moyende baroro bono barabutu tari kwandire ndagira barabuna obagendete kubangera ni kigima ase stage baganyerete bayimugeti n'ekiguni cyabo bakemeito bayimugeti kibaki gabo bakonganya gose baganyerete gari meta boni gogo yenda gumbuke gari wataburi gori kwarera nama wakuminga nyande go senti ko ni maya gasini ni mama noroche enseme ibona yo gutuma yo kwenda ko purchase ebi ekimogo cha koliesu guku tabatali mo baise gutuma bakungu mogena na bakungu mokao motige Onkorogo ndi wasoete jikoni omwerio ndikwaro serete abandi nagira omwerio bono ncheba timai tinga chinyeni nkogurukire nkayo kamanyerete ng'echumbi nekaerete nyumba nkayo kumanyera buna andake getungu kiganire nko kugore bintu tarari tori kumanya kirkerete gusigetaerete lakini abakungu agende ngana bakabwebe Onkorogo ayo ne okora shopping kwanza ayo kwatogora no enusu mukungu mate tari korengere mutu tari korengere iga Onkorogo yaya ngwetereria ore manyetitini mosacha igase studio sokoro turi mosacha sokoro ekiroko teba igo omusubati nero manyete kirago so agari amanyete na kia mafuta ya ginkuoi etoko ngengeri bakachi ko gutambuka January oye ne echumbi ngogoreye iga nero gusanda kebwate rigoririgo feve family yane esabuni ngogoreye nere nkongwake nere rakonya bono torochi omusacha nkwenda ngore Etwani ekiagara nesuguku Etwani ye mafuta kiago cha gutumeka echumbi nereri gutumeka noga neri gose na mabere yechae noga neri obusibu enkano noga neri onkora batungu itimolero musacha okora ake patrol chikoni ya ugali iga wake patrol toko binyora byonsi sokoronye tonari tikoruga senke yo toko binyora okay batume bono batuma basaja epeji yakane batume kwaraza epeji yakane na boige yagatana na gotanga no merry for many Kenyans as cost of living crashes a Christmas party bono ligoririo bugimali yagerenga abange bono tibari bogati nikibago chengire suguko yiga na abantu bayimugeti chibagi nkabagochi lakini mbali no mugoko mbali no muchengo kinige bago chengira asa matuka yiga na boige wata tight wallets low cheer as Kenyans brace for Christmas yani ebi beti ebiometere rogochi betimbiro ogochi goso mpesa kwanya ale ekwaora ogochi goso ogoso kieke betu bune kya Onkorogo aro goso kieke kwanya oranga ni kibande gyoka kiri straight chibesa ngobe kompesa naraji mpesa kwanya ale ekwaora kayo gochia okay bisambeti right koirana as gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation epeche isiko kigima mugano irobulito Christmas za rush nelinga omwagago bwe Christmas nabokoraga ali stage au nabona mwekano ali somo cyo Nairobi stage kurunga majako stage kurunga country bus
nigo achigali chinyinge abantu baitinyandete banyu abange bagandiriko ndasi chirisa buse chinsamo cyabo cyanka kulende abange nigo natwatiga goteba bali kunganya n'ibintu by'abakuru gali Nairobi nabakora imizigo chimesa chibitanda chibagi chimatrezi ibintu binge bantu bakunganya kuri michele manera gucha serisaba lekumera n'abamwe abasu gusherekea Christmas nyo mugano olikirega ukolene nabana bo nigabange babetirikobera ase ekiraini kuwanyirira Kigali Getembe wikabande bakararoro batanyora gali bakolina kwatkana no okea wichgali okuyitinyana kwa bantabange chibe cyakabere gatatu njibatemegano eyo asokore pe cyakabere boygo na bekoro kinga na kichichiro na mu muchuri Nairobi michire menene chichire asabantabange babuli chibintu byabo ko enda seme chemene yabo yanka kulende nigo Kigali cyaro kandego kea no kuyitinyana kwa bantu kaingira Kigali nabokoro mugano olikire chibe cyakabere gatatu boyga gazeti ya The Daily Nation kumyoka bwango egazeti ga ngukwanerere omugano ase chipe chichakane over 100,000 16 school placement review nabokoranga nigo gwetania aborokiwa emiemo nigo bakolige mabaga ase school chiya sine school kolende ase omurobeli oyonyara ko bagoyigolerwa bene limolyoka nabokora ingana ya moziri gusomo olikimo nenazo wizara isheme nere Julius Bitok uyukwanera ngaki emurobeli yogenda tagokolekana ime ya Kenya no muroko sector isheme ayusira magana okulirelia asigazeti bechiakane na gatano igazeti ne ya The Daily Nation Matildah na boigo asepeje kome narimo ngukwanirere amangana yichisemi nemona kira batabuna nigo wizara yichisemi wetera ase oyega ore omo PS Principal Secretary of Basic Education Moske Julius Bitok bono anyare kuboria aba ibori tibavasa kwego samono ngekiagira nonye yare tirekose ya obututukanu bwaro kananire kwenekiwa wa kibusiye kerero obututukanu bwabere bokwenekiwa ase okubekwa gwechi skuru abahusasa abarokiwa bali bakore grade gya kyana kwe wa mabaga niko bono anyare kuboria abaibori banyare kwe utwaro kwegena nabo yose mbere kiagira abana bonsi mbanyora mabaga ase senior schools. I got a ministry reassures parents on grade 10 placement as confusion persists. Singapore iboli abange nonye barukane ko murungania nigo bono anyare kubatenga tibabasa gukumeri ekyo hikiagira bono serikali gusibwetera se wizara yechisemi kero moroki wananyore ase araso nabo igo kubatikana na ekero toko so asya magana yobo rai magana yobo gambere gotabona petition 6 to bar IEBC from elections over boundary review ase kosichi kayati yechi constituency gose nonye chi county chi ward chinsemo nchire cyabona tukurigererwa chimbebe nekyombe gose no botene bwekyombe kere kitene tobochari nechimbebe ikiombekia IEBC aigasense ya Kenya korende gatoka na sengencho ikiombekia kia IEBC bono kyanyara kubekwamo asichinga kiusekera matuka anyare kumnyoka kigima nikubone kiombekio kyachite gutigana nanke guchikorigirira neyo era chikokorekana ekirobochori bumwakonde bwere korende nigo ya tokiribuna abagati abakenya banyare kwemurungania na gotabuna ekyombekia IEBC ngibone tigutenenera obochori bore bosio onye chimbebe nande nchiranyara korigirirwa obuya inyore Onsarigo buna aigagusi constituency buneri yabo basi nigo batebutenga nigerene nemono chimbebe cha enchibone tukorigirirwa korende nigo bono ndochinga agati abakenya bagende tukwemurungania kwa sababu atokire liuko bagotabuna ekyombekiga tigechi gutenera obochori onye ngiranyara korigirirya chimbebe asi obuango kero kwira na gazeti ya The Daily Nation bono mambia chipe chichia gatano nalimo nigibwatu mugano yukonera Kibunguji's family alleges for Bray in his death links it to politics yukoneranga andake emate yaye omuju yo kabiri mujumbe we bungeli ya Likuyani kwa Kibunguchi nigwanda ke yatebirenga ukugwa enkwalinge kwa kawaida asibono ekubwatania abakagirenga nigo kukwaye kubwatente na siasa akolingana n'umunyagitali ase enyagitali elia Eldoret nige tabakaranga obulingoli bwa korwa sumo jumbo ibwime kamera 5 nige tabakaranga niga asiritu bwa kubwatana ya food poisoning kusindagira erene sumo gento andake bono gyatigira bange no bwaba wanene kubwatikana na killinga andake konyoruralirie na ari kuchikuyirolera agoswa siasa kuliye kero kyobo jumbe ase bunge ya Likuyani ine nanda kena kirabe chance ya makweli yae
na mangana alikire pechi ya gatano limo egazeti ne ya The Daily Nation. Kulingelia egazeti hiyo ya The Daily Nation, Ruto's Mount Kenya gambo with UDA grassroots polls na bakora omura ibwenyi somo sike Daktari William Ruto nigo anganganite kigimagose agenderete gusingirira nga andako bocholi bolibira cyokorekana gusebwa abwe chama ya UDA Assembly ya Mount Kenya obocholi buro wiriko korekana January chiraliki komyo mutenyo umwaka 2026 nigo andako bira chikoba Eritmas paper gose egento ekerore yuwasyo ine na bwate umaarufu Mount Kenya gustabwati na mangana likirishwe gatano limo egazeti ya The Daily Nation. Matildah na ase wizara iliyo bocheno nigo bono yarorekanire binto gosegitiro nigo kiraroro aiga sensi ya Kenya kubwatekana kiri na nigo clinical officers bono abo bisabaiga banyarire guchaka umugiro okusibanyarite guchaka umugiro obo obutukubokira igoro asinjira iri yabene korengana no yubatenete gosotenete kyombi ya Kenya Union of Clinical Officers na oyure umunyakiro bobo Peterson Wachira na boigo oyotere omurikyo monase kyombi kyo George Gebore nigo bono banyarite koenana egikuro egetindi gocha serikali chitarikisa to omotinyi oyo iga 12 abwese bono banyarite kubwatuka amatuko 20 notice kose banyarite koenana chiwikisa to chikoera mpachi goso asomugiro korene serikali tia chikumuke gitambukiro kene gyonsi nekire bono mugiro yo chagete obutuko bwa Jumatatu ewiki ega na boigo nekire bono yarorekane chinyagitari guchakira level 2 oika level 5 ndigo bono chiri cia serikali bono bukoreri burachi gutwara umuchando kiagera abaiga clinical officers bono tibali emiremo kiagera babekire vintonse barabu nigo bachagete omugirobo asogota bune serikali tiraba kiegosika eira yabo ase amatuko abwango igakose serikali ekero nigo bono ikubasiereria na boigo tigara ase ngana yechisemi nigo gotebona health egotebonga USAID out in comes government to government deal kubotekana na ilio okuigwana kuri serikali ya Kenya gutera sumrai wense William Ruto na bugenseri ya Marekani Moske Donald Trump banyara kokora gose edile eribanyara gusaina amatukama ke aitire angechuiki bere niko bono ndochesere egazeti ga emurikiritenga yo nekeregota bono omuroberi orio USAID orio gokonya abantu gose orekwana no bokonyi gochase US Agency for International Development USAID yorikwana no bokonyi gocha se chinse ao anemono ase amangana buna bono ko ligereria na boigo ko kwene kibino borore bwa HIV and AIDS simboraba omochando ase ensengima na boigo borore bwa TB nikubono yarorekanire serikali na chichitagete gukora ukubwatana kubwatikana no kuigwana ko banyara gukora amatuko abwango ngabono USAID tari gukora mirimo korende bono serikali ya Kenya nigetete gutwara obwamate na boigo nenseri ya Marekani korende ngukwanirere ethical risks egotana esingencho abakenya tibanyarite kubori kwa kusebirengere bya bange tibia nyarite gotegererwa asengane yega iyo korokimuna amaroire abakenya nabo igwe mechando yabo eri ya kiafya nichiko na no kosikoroki wawasi gochase serikali eri yense ya America mugano ire libuga se page ya kianda gazeti ya The Standard. Kero kore na gazeti ya The Daily Nation chipe chile chia gatano na kabiri Wanga ODM post to capture power in 2027. Mugabana abwe county ya Mabei boyigoro mwenye kero kwa chameli ya ODM Gladys Wanga nigalirera na gotabanga echame ya bera seke gimi yake menge waika ejigote nyumura yo manene ase obocholi bana bogocha ukwanira mangana yo Wanga nigatebire no na nye chame yo yebwato ko enyuamo ne chameli ya UDA ego serikali barabuna ODM nigo barengeretinga wikekero kekenene kiru asi chama ya ODM mwaka 2027 no mwangana alikirishwe chiata na kabiri gazeti ya The Daily Nation kuligalingana nde parliament questions against the last minute electoral reforms ahead of polls bunge enigobono ya kuleire na kurukurate wate na machiko aliyakorosi wa ndake yo yechukura asi agose amatuka makego chesikura kulingana ne committee iliyokuligilia amangana yuet nere umujumbe gusoma jumbe suba sawa nere Carol Mondi nigote karanga nigo amachiko aliya electoral reforms gose umonchirilio asama chikaliye chikura awanta crosswa emyakebere nyuma yechikura chitarika likorwa libaga gucha saba Kenya konyomanyana konya understandable ya
na mangana likirichibe chigatana kabere igazeti ni ya The Daily Nation mambia bono kulende eli ya gatana gatazungu kwa ni Regrive Terra Aunt Transmara Average na bakora omuchano ubuoba na bayiga mayanda ayogenda kububwata meji bensemali ya Transmara kubwata nisege chichi obogesha guchia teka sensome yo mugano olikirega igoro ya matemo asogusira kwaye omungwano kurukunere William Abashamei uyo onyara ko bagaho siro mabwaye omonchumo ligereli kulende kolengano mugano iga mo buraka gose murugi anya gusira kuruna Naomi nigakwerera ngaki omugakoye oyubwa asirete mwabaye maiga yogo itwa n'abantu asensome yo yekenyoroge kurukunga Ololjopi village goto Transmara na Reke County mugano olikirega iga asigi kigendera gukolekana asensome ya Transmara Romano uyo asibechi gatano gatatu gazeti iga ya The Daily Nation yanda mange na bukonyora asigazeti ya gati Orolenga suicide or murder. Family seek answers over death in police cells. Aya matemo ni gani chobo ina bwabo kubulinga ine omwana obo mwanchobo kurunga Jackie Lehon Maloba uyo katobekaranga usiritu mabwaya asike echera yakawangwale ine nige yitete gusaitetwe ni amate ya yega ndikonyora obo ene igoro iyo mwana igobo bwe miaka ya igatwa asasa muyendebo igo omurode bwe miaka 23 okurunga Charles Ndungu nere nigo mubiroye otogete asechera ase gusi kirali 25 biro mwaka 2025 ine nikiye kogera abantu basiru bwima ebabu itose bagweita na mabuli mange asigazeti bechiko bana kabere gazeti ya The Daily Nation Matilda Crossens mo ya gazeti ya The Standard nigonkolete korene ogosira kwa Cyrus Shakalaga kwa Jirongo EGH uyu nyarete gosira omwaka onyarete gosira chitariki 13 omotinyo yoga 12 mwaka yoga 2025 aibureto mwaka 1961 korende nigo arachie kurusi wa senkendu ase lituko ria Jumamosi yere chitariki 25 na ibere mutinyo yoga o December boigo anyara gukorera masabo ase kanisa ya sitam na boigo ne bintu binde vingi korende nigarachikwenegwa litukeriga ria arachikwenegwa lituko ria Jumanne ewiki egocha chitariki 30 ase chinsemo cha Lumakanda Lugari constituency oyino mobunge omukoro wechinsemo chia Lugari onyorenga Lugari nero yarengenene kanyara kubutoranwa kanyara korosia Likuyani na bwase omojumbo mukoro Likuyani nere anyarito sire buguma bwa litukoro igoro korene nawo igo ekirongo kora na fading tradition of preserving memories umetekale kira bagani bagasoira ase chinka ebakairuchi album barigereria chivicha kwagairanire gukogenda guse no mochio monene gukwira na nkari Onkorogo kwa igore album kwanya gutubura bune gitabu kwanya kurigire ichibicha kwanya kumanya ngaba mbarabi abali basirire bali barora senke yo abairi chinga kichebirero barabi lakini rero iga chibicha echo album sinchiyo egote banga yachakire korokana albums inchiyo rero abantu bakubika chibicha se chisimime echo konyoranga andake bantu mbarigo yani bantu mbaro chinganege kone sana chi album chiringo konya chiarenge na boigo then how albums used to tell stories na kichi album chiarenge oteba gosukwari kuri chi album waisaneka kwa manya imegano kwa manyanga kie family ere ngocha bogo Onkorogo kwa we album kwanya otebo yo ningo yani yare kuba interesting lakini rero lakini we album nchomo nyene timbo ati oteba mai Onsarigo na kuyakura no kumyoka sigazeti ya Taifa Leo eyuga karukonera sipichi yo moelio igoro yechigo sali timu ya Cameroon na gabondi na roba kumira na asigimena yetini go sali obunyansi awase kageire igunga niginko yura chikoba entindi ase ensemelio segondelia F ase ema miranio ya kombekili ya African Cup of Nations AFCON nyora chitimo au chigumira na ase enkoyeyo Kolendeka rokuligerelia boigo ayande kuirana se ama merelio anka Kenya Premier League klabu kiligia AFC Leopards nigo bago sherekea Christmas usugu chingiromo yego be Christmas bale igurugalia ase ligi iga ya KBL nabokora omonchumo ligeli amangana yonsi ase gazeti ya The Taifa Leo kurasa magazeti na nchinongonya kolera go bono mambia tumye kasomo ga Onkorogo mambia bono Bwato mwana taliko bwato bosa mosamba mwayeta na ko bwato bosa ko ikore tekindi
hilindo watu mwana buata mapema kwa razangu ra duniani itukolia lero mbwato mwana kurukunga kandi njeri iga okay igabwate miaka 22 yoka okay wana gaiga nige gonte binga njeri oyo iga nigo akurwase ase egechichi ekemo na akuru yani enseme yo mogali na akuru gabu no akurwa okay nande gaiga nigo bagoteba nanchite sana gosoma ibitaba tabu gabu aya na bokoli no ne library obumubekere gabonya gosoma okay nare nanchite gutaratara rende bono gabu na boko igore bita yo motigo nya gutaratara kurugabo nanchite koligereri chimuvu wi all right asante saidi okay kurugi gabo nanchite koligereri chimuvu bono kanchite koligereri chimuvu kole radio kole TV ya Getembe Television Network chimuvu abega koligereria. Okay, ntatenko ira setuale koso immediately on the spot kwa razangu ra duniani. Leo ni siku ya Jumatano, Disemba, egetaolio, mwaka ni 2025, taifa lero pechi kianda. Dondosa hapa na pale gaigango kwere paka sakuruku Paris yeye kutoka Ufaransa. Paris yeye kutoka Ufaransa agigaiga kidoso mpango wakando alia kutafunwa na baridi Krismasi. Okay. Bono gaiga musibati na kalege gotebekana nga mpango wakando bwo mungwano yo iga ege gotebekana nga niko mungwano ya motigete bono na motigete Christmas bono nabo embeo kamonyalete. Okay. Palia match. No nero ndikirete gigabo. Palia match timatinga kurkuruoro. Wherever. Okay. Nkoire mpaka sakuru London London nire kutoka gaiga Uingereza. Mama chuta saidi kufuta kazi. Umusubati na kalega. Okay. Umongi na kalega nero yumusubati gamuruko umongi na rende. Umongi no yoga nali gete omokoli gasi onyumba. Bunali gete omokoli gasi onyumba. Okay. Bunamoli gete go live. Agaswa ukagero omokoli gasi onyumba. Nga nakabwate muako okay bono gaiga buna mukagirite kabirenga bune yo mongino yakaimuki getambo kerogyo kobuta umusubati oyigo komokore gasi nyumba buna mubuta go chiali nakinari niga ko mubuta sebo sabinto bune byakoereza mokori gasi onyumba oyo iga gotebekera ntali gokoraki tali gokora okay bono buna mubuta egasi baratigaza ko mubuchira Trochikonya nero kubwata umwana, nere konyo gotinyi umwana, nere konyo kwabuso umwana, nere konyo ogosoko umwana, nere konyo gosibye nyumba, nere konyo kwabuse nyumba, nere konyo gosibi chianga chiaje nande tali chiro chyoka pake chyo mugaka. Bono yaikeire mungina bono chagre kolengere linga nkikeligo sina korete kubuta omo subati ulia. Abunkuranda ni Uingereza baba pupa aiga Daily Mail. Eye nige tomire kuruchise moche isiko gigabwa sinago tebiri. Nkorusi gabo. Nkoire immediately on the spot paka sakuru kwa embakasi Nairobi bale papa. Embakasi Nairobi bale giga. Umusubati na karega ngotebi gunkwere skurwa sega seti gaiga. Umusubati yoyo mba nchaine numuga koye very smart, very accurate, very intelligent. Jesi mechiacha musubati agachia kanyora umusacha asesimi. Omenyete chinse mochia ngumbu Amerikane. America, yes, American baba bupa. Okay, kiukona sekra mama. Bono musubati uyo akamanya kuru agatebi musacho eiga. Musacho yo yenkonya korali chi message chira kini tari konya kubwateli. Musubati agachia agatomerwe fare. Agatomerwe ticket papa go chingumbu. Bono musubati wa motebeti nchesi ekire sai nkoenda kulire sugu kuyane America. Okay. American wago chikolire sugu kubono musubati ne babwarta aka ticket iri akasoe ndege yo kolina gochie ndege imo mwancho motegere nayo tamorore lakini mwancho morigeri mpaka morore igabu abu. Okay. Ngate kwa morore ndega agendrete kogendo gotiko musacho ega igosongete. Okay, no problem.
Abuni gotwarenge no mulikyo no kuruka penisuta mateka. Nkoire paka so mulikyo no kurukwa penison mateka na inde. Hata kwa ilizi siwezi. Hata kwa ilizi siwezi ampokea poro abutingwe tingange some ga mono ga nanchini bantu nanchini mbwate bana bachukuru. Okay, abuma singa machako si abuna ona akorire gazeti ya Taifa lero kwa razangu ra dunia ni mugaka chemisi Onkorogo kibacha mapema. Hallelujah. Mwancho murigere kero twakorera sekega kya magazeti nigo turachi guswasa ingambo ya Getembe kose asomurobere gabwetwa nitogende nensemo yengambo korene Onkorogo. Never hosesuguku Never gotenerere injira nko ba mapema live and direct kwa razangu ra dunia. Lakini wachakire ko enjira kwano liro wachakire ko ya mandasi mono. Yes. Yesu kwenga yoro joto tare. Matembu ya tobange, Matildah ya tobange mapema. Njenae sokoro. Karibu atire liba kama mapema. Sokoro njenae. Atire. Kaito njenae suguku. Atire baba. Kanisa gari town parish no oranyo. Okay, gotojo twende kanisa lakini sokoro nchenkwanda ko bwana. Arafu togo. Sokoro nchenkwanda ko bwana kiagira tindege tiogende kanisa uchigoseka sikonyoro kwa. Togo kora kurwe kanisa togo ikamombaza. Mombasa togo. Kero bako nyakurubelinga kibako gende Christmas ayo ndakumotebinga yatire. Mwanchi muri yetu skatuchiare kwira ntule turanyora never. Okay. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye no muya. Bunango bataibo tambe ngoto ikiri tukuri arero. Nyasaye no muyoro cho mwako yongo chole koera na bange bararalire. Na bange bazirie borochole ende bono etoko teba pole sana sebali basiri kwa bamu abakuru maega giga. Ntate ndaba ndarabaganiria abantu bonsi ipi aba nene bonsi ipi naba kebali bonsi konya bakurira Getembe TV na Getembe FM bagotegerera bono nabaganiri omo esu kwengiya no mwaka omuya oyogo chigosoa 2026 rakini ndatemba tebi abantu baminto iga onya kogonkonya nkonye nyo tutaititiga sikupemberezi mama ke munteke monike ngakoro tacho yani talinga igogo nkonya bono gesuku nirinde bona abana bane balira kandazi ga bumbuya sana wankonyire mbuya ga sukari bamena menire giga abukwaraza oraruniani wankonyire nene ngoko mbuya mono tinda kana kwagorire mukane kerebi mbuyure njetinda kana mbuyure kwamenyere koro gwachire gose ngo chia gwachire uchiabuga kwalete gosenka besega kwangoleire kende gabo very smart, very accurate, very intelligent. Okay. Bona tige kereiga toikire January. Intwensi etororete. Nganga yaru seti chibesa kairu mwane sukuru kona hende Christmas inje na muragereri. Bona ko kwa muragereri karatiga. Nkwa muragereri abantu gabwe suku. Ayenkwa bangete, ayenkwa leko bangango abana kwa na bale sukuru. Erebona karaya yabono gaki nchegaki asenge njorene maetengo bolemeru mboga karo tigankoreki tiga ngacha kabesa kaiga oyo gakongorera lende bokongumbo ya santi mbu ya sokongorera lende bono tiga ngacha kabesa kanchengirira bane school ngane nche na karagiri esu kweni nche na karagiri omotubwe ngombu mugimana ntali oyomo nkamwa mapema gali akaroseria abantu gali karo abageni bakamutara biya sana ngonya tali nche kangano ne chaemba nywete gali gosenche na lenge komo amabere nchina len komo amabere li ochiuli ekere kwankonyira ne kyo chikonga kongamba gochigabo ayetata orale buya nchonye tete konkonya sebono igatonkonya onya gotete konkonya nkonye nande to baise kwanda bono chake komiera mieri omono gochiaringa naki ngani nchina konyo onkorogo nkabwate ke koruto
ose koro tokeri ninche na mogorerete riesuku tata gaki kiokoeresa niki ekiokoeresa niki onye gwankonyete ngonye tarinche na rositi matrita gari etuki kanga nare sumati gari etibi ukwamo konyete na ninki okonya kwamuri ninki okonya kwamamuri aya tata let me tell you this onye kubwata bokonyo gokonya konyo omonto limo kora nagabu egente kitireti kurwa somo tugo eresi oko eresi yani rusi opi aye manyanga kwamo konyete mbuya nyasaye akagosise nane nyasaye ogosise nane nyasaye nagendere kogosiseni sikupemberesi wara sikusoroli never hallelujah. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani cookery na we go Food and Beverage Production. Asa Matildah Onkorogo James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagara boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye gubali chiloni cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana ngwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school ubulendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana ngwaye gubali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende getangania tabiri nga mwana ndo bwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuri giga kose obakirisi ni gutras kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Yesu kwengia twawagane Yesu kwengia mkoro kwa Mary Kerubo
kurwa Getembe TV na Getembe Radio FM 102.7 kiunga kia Mwamugusi na head of radio kuganiria mwaka umuya esiukwengiyo mwaka umuya bwa magenderero bwatana munaitu ase bipindi byonsi bya Getembe TV na Getembe Radio. God bless you. Merry Christmas and a very happy new year. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirugo decoration lighting chikapet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers, Somo Chobosungo, Angena AM Taylor, Samangeva Kresimia Sinamba, 0721-217817. Hazina Siri Events. This is a surety.
Mora, mimi ni mwimbaji. Nataka kuambia Christmas njema, Mungu awabariki na Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Na wala mjaleta watoto wenu pre-shiners, pia ninawakaribisha tuletee watoto pre-shiners. Na kwa sasa interviews na admissions from playgroup up to grade 5 zinaendelea from Monday to Friday 8 a.m. to 4 p.m. Nafasi zimebaki ni chache, harakisha uandikishe mtoto wako shule nzuri ya pre-shiners ili mtoto wako ashine. Welcome, we shine together. Thank you. Prince Royal Shiners Academy. Education is key. Safi kabisa umwanchu muligiriri karibu na anda sembeo. Tugene usangamo wakegema onyolenga litiko elimo lyoka gosoase Christmas kurunga egetaulio good morning. Ekatugusangamo naye ntuba tumangana bangire yaroga na watenga Christmas moods yani ekatugene kusanga naye na ntura manyanga kine by the way aye umulilio Getembe Television aboko motagalio 102.7 Getembe FM wachireka waikira saba tubamino ngakikwa aliganiria ngani nkirero gutaulio ngakina anderero ngakyubangete umanyeti asibali abakuru abagaka banene turarusi bali yekegoli yakaba Matildah lakini abagaka babo Onkorogo na manyeti egetaulio ngito kyali okoleka straight wate bangali tukeli mabona taliri tuko chinza chitigale bade tukuligoli tuko because today tomorrow norojeli tukolie getauli Matildah
Antako ndigere kiagera tari nchura. Kwani rigitauri umeti sukuru nje. Nde dio nyakondu chana na nchiri leos. Sore mochokoro. Lero sukuru na kura lero mu. To kuirana na mochokoro. Okay. Ngoja kuinda India. Sore tinda ko India indinde. Okay, bona ari goteba iga egetaurio. Engakiye getaurio kaya getaurio kiari go bono yari go ikatare 24. Kwanza muna chiko so atare 24 iga mochokoro. Muna chiko so atare 24 iga. Muna bono iga sai ge nyamara bono iga. Ebinyoro garia. Abanta bagendrete konyanya chimbuli, bagendrete konyanya chiombe. Manyana ko kuragira ndero. 24. Ndero maragoba. Ndero abantu bakuragira bono maragoba gabu. Bantu basarure kindagira kabisa koko etandozi kuna risabu ali nkagari nka koko etaiga limizuri enyama everywhere njoma teke tokora nige ntitili konya koroisia nko yorobo kima na ikaransa isikoliane limizuri rigocha naragira na jina tenya sawa nambia mona sege juko limzokori limizuri iri chire ko sene nyama is there any problem bono egitaulia kariki are kobo iko akabusa ngo chakali akabuza kaengire bono kurumaega ndero ga kunywegwa ndero ga kunyugu maragoba bono maragoba ne goika pakache bono abuno abantu babutete pakache mami yaye tumanya koimuka tuminyoke kanisa mapeme misentangani ya kabiri ige gwatabanga ige taulio abantu bale kuyarigani bagende kanisa mapema no bale kuyariye ndisindagira straight nali obusibu ali kwengwa ali ngokonya ali kuchinchwa ali mbuli ali kuchinchwa ebintu biri byonse umuntu abange tegokora lakini ende sokoro emyako nekonya kwende bintu bya onchwereri sana there those groups abantu mbale ensamo y'abanere manyetenga ki esukwega nelieta abandi bale bamanyetenga esukwe enero bade bale batanga esuku nkibono nkitwanya gukora nyine ndagira tualire kurumaye lero nye n'ibintu biri bya kaliruka olirika rumaye te kwali kuna linda siko liye only on 25th Onsarigo gento krokinche ntanya koli pine enkuru ngoli ewere anye kali kolieka enkuru abaso koro no korate bwono muturumi ole na maene ono enkuru kuchema nje njimbo muturumi gachango yana no montonde there is no problem egento ntanya koli ne enkuru nje mangana yanga bono ngagenda lete jimbuli tonyenye nini bacho koromba karo mutua enkuru rolio nyege karo ro lima ekoli enkuru bono imike kwanya konyora enkuru igukuna kwa gotebanga sokoro asokora kwa gonga amga kiga amangana Yesu guku nili tukulia kawaida nili tuko kama kawaida lakini bono ngojiria onjoriria kige onjoriria ngojiria onjoriria mwana one okonyora bantu bono kirumunta abwate heka za kujipanga kwa Krismasi bono okonyora none ayi bono uli talimaetinga nili tuko kawaida bono gokogenda kuri nonyene ndagere supermarket nsanza kubangere wanyora abaitiro kubikira ini naye itukiri tuli buwati nagekora umonchu mulire tukura kobolinga ine ayeke turasige taulie kigomo ya wisuku imbalinga bali ukwanelia mayana bo igonkigiri ogokora ngakigwalinga ngani entokodeli bagalia bane kiguma go tauli na bamino batebinga euro nyakoleka batebinga api ege taulio ege tuko swase Christmas na bo igo babero tatu bateki kuyaliganira na kerokyo na ando nyakurujinga ege taulie kene rutukulie suku nigere amatuko waida kwana na intugato manyenga ine aye inkigo chameyokero kunga ege taulio gie Christmas 0741 58387 0726 447 you go enoti use nogo isano na ibere nyayamo isano na isato na ibere isano na isato we go enogo isano na ibere isano nemo inya isano na ibere isato isano nemo isano na ibere ukwa na intuga iga ase studio nkuru kwa mwana ule wa chofro Onsarigo tosangana bana boga iga nkinki ongo wa geresi aro mitege nyokonga yenda goji arale ebe tiriye meki swa ya rusi gwari si ache to chachigo kabo mwango tinywe tinko kora masazi arafu engo biba ko nyamanyi ngamba tukuta omanyete ominyo hiri njira masasi akabeligwa
Asinsi ya rule Kwana Matilda. kiro mugaso. Matilda asinsi ya rule no moke kwalinga na butavitu mabindi. Na getiraze. Baba Onkorogo bali kubika masasiri ko ne suguri babeli. Lia iyo kulibeka machi emikwabeka liko. Kwanya beli kabisa kwanya beli anarali chachi kwa cha kutumia. Inga kine tu abwa radio eli. Izo asikero kubeka masi meteriri gosareka. Motabi. Wegi ali kuri ko baule na iro. No kwane kiro mugaso rende. Kwane kiro mugaso naro terestino problem because kubwa mugaso linkoli chachi ole. Gaki Matilda. Ngaki ya maega Matilda. Ere dieri ke buyu nerororo. Egetaudio Getembe alo. Aye bingwa. Habari ya Chiva Nuli na Fresh Miracle Mongna Medio mintoko ruka ubageche. Nkiomo nginoro cheka gwe ali ganire Getaudio ke. Chief. Maito yombingwa Chiva Nuli. Chief. Bogeche gali no agotoka. Abare bonkwane ryo musubati okuro ku Madam Sara. Yes. Sara okuro abo ali abogeche CDA. Getembe, Getaudio. Okay. Oui. Karatiga. Waki. Yes, Etumbile. Liguta. Straight. Yen musibati oyo moche na makopio ta moche. Onsarigo. Oh. Monene tata. Umusibati otoza nera nkiakoro kwa. Kibona atomu maiti atoro jingma usi. Nkiakoro kwa. Tenere. Kaka enu maita ye ni maita. Umetilia pekago kwende vitakulia tu. Koraki. Benja yumkwara nere. Ay mada mumbiore. Na kibano Benja. Mburo so maite ngochi kote mokolia sense mo ya kando ira nyo tuliko bwateka. Okay. Tiniko bwateka. Okay. Yebo no ba mi to ka tu akoro maino kwa kwanika. Ama igara na bongo itaba. Rura sembio. Nanya kwa na Matilda. Oso mote bina ki wa minto ngo chikoriezi ngo chiwageresi miteriko bwateka. Ba minto kwa bwateka. Tali simi ko bwateka na ero tali ko bwateka. Kwa bwateka. Getebalo. Hello. Getaudio. Onkorogo ngankurute rikoriego. Onkorogo gati nkurute ya na koriego. Na kigente nita na koriense. Ay Onkorogo oro moturutungu sana. Okay. Onkorogo. Onkorogo ati. Noro mya ngiye otaja. Enguru otagete ayengo ngai noro mwana ojore kati agu. Mocho koro manda jore nguru. Ay baba. Bwakire buya. Bwakire. Keingeli ogie tutegera tekuru sema liko tuchandaga sema to elia to kwa namunaye. Ndio mano. Alright, mwanchumo tegredi no mwanchumo likiredi. Ekinge ncheki yanga karwa kesimya kingili ogiriro tegera tegali si radio TV kwa likeiri abere lense ke mantuko wana buya asomoroboli Etwani ya Getembe yugo tawli kurwa nabo yugo tebinga egetawli ke ayenga ikwali ngandi kurwa nkiwaga ende aligini elia sto sange amo taratibu Getembe egetawli Getembe TV. Yes. Mbuya moro Onsarigo no Onkorogo na Matildah. Mbuya tole tata kwali. Aiga wata jire jinsemo jenya biosi. Ayerata. Ese kwa bwatire James makorio kyo yechenge. Ayechenge. Echenge mbuyere. Ngakibonchali orochega wantu bali ni getawli bachagiro tawli. Aiga akoro kunya biosi. Yes. Bosco. Nyabiosi. Oi kakeroka oije motamayo soime. Bono. Ntebi Onsarigo. Ayechenge. Echenge mbuyere ntebye. Abantu kotawli baragwo. Abantu kotawli baro mongino yondo jine chabati ajagire kondo seribona mapema. Mburago boge tutu. Gamboge tutu masaba. Igo ali misiri ajagire kogenda ngora gutira ogende paka gisimutire paka igora ali nyabuya. Paka nyabuya igoro. Bono ga igali misiri go tio paka nyasimu amu.
Aye chenge. Ngaki Onkorogo. Mbuyande chenge, bono rende. Ngoja kwarororia ikabatine nyingi jira. Omongina nale gago kuruka dogo. Gatoge simbe ngungu. Simbe ngungu. Ina are ngumbwa na echo biri ngumbwa. Mbiyamono sana enchenge. Mbiyamono sana Onsarigo. Weteganya byosi no so Paul Cab. Okara. No so Paul Cab. Iga unya byosi. Metenya byosi ko nya byosi uligereti. Na nabukuli lisobo awa ebu director Ben Mukwa. Nabukuli skanta unya byosi ogenya byosi ndegesima ogenda utire ku ndubusiko gasenya byosi gesima utire nyabuya eruti eyo. Otaraika iruma. Naroche iruma ga. Ai bona wajagira manganago. Getembe hello. Soko. Igetaulio. Na Onkorogo. Mbuyande mama. Mbuya. Ngakioge ndrete how do you want it? Amu fine. Ikile gesonga kuboli. Gesonga kombole na kongu. Na kiogoro kwa. Ngoro kweta Etwani enge. Por motonyoni. Etwani enge. Akwani umwana uyo gosekense masare. Aye nguru motonya ni waka. Uchire. Nguru motonya. Akwani anga mwana kugaseka. Etwani enge. Ale Etwani egetaulio. Edembe. Yes. Ya goruku bei bora. Anti yago nwara. Anti wajire wakoire kende. Nani muwoni na Christmas. Christmas na mageta kire nkora batomera gocha wasoda. Tingo kana. Okay, na mama batomera gocha. Onkorogo. Oh, dada. Digele namba ya box tikia sora te kompora na tumeona mambi mojagire. Namba ya uri ni mwate. Barati buaji ara kini ndigeli ana bongo to maga sota ka keigoiga. Igo ne ya anti to golgeli use ne Onkorogo. Ende yo sigente kene sote ike. Inga yoro chera ikebya. Wono mwezi nabaya. Ninje. Otebire bia, mwenzi nabaya. Njeno mutaka. Agora de bora kuchisa muchiche kero kagalia. Ashura ni sana timeti ngayenga yo kaliko tauli kurwa. Leto tenga ntuba ni mangana mangeto bora tauli amo. Yes. Tato mwana natalia soba soko nacha. Noroje beza mune yebona ya tebrengo tomali. Tulire Christmas. Teso azuyo. Oyo no montora soko ko ikaisi ko kigali kane chenji yakuo anyoro nyuo miruchire. Okay. Soko. Atuera matensi ngani yokwana. Otagete ko tabanga nimbwate naro yoko genda nanyo munage. Tari kwanyo indi nazo gete igonga nakanyo. Mbona gakukagerete kagere ko. Okagere tase. Mbona kwa bolire. Sokoro aya. Sokoro tori moronge. Aya. Sokoro go. Turande bibiya tori moronge. Sokoro bago iga. Aba chokoro ikatoko sori nabwo. Ikatoko sori nabwo. Igo tukwege na gutumu chokoro go ubuyeta bwatire. Bwe bwatire gatoko mutoma. Bwatire ndo roje tati ande roje ati kuyimaje. Erekara soka ko soka favori ekebuyi wabaise gutiga roje. Lakini sokoro. Etwani Getembe Television. Kwa abere senzo nesuku. Esa kwa abere. Hello. Good morning. Namna gani tena? Kidogo hiyo imekatika msikilizaji na mtazamaji. Keturase nsemeiga ya mchaka wa Krismasi kurukunga mahanjamu ya klisi. Mahanjamu. Etwani. Hello. Oh. Onsarigo. Yes. Nakire mkombozi kurukigoli. Ayenga kia. Mkombozi abantu byabale. Mkombozi abantu byabale. Ngakie akerengengiro. Kabisa. Igobona abantu bachire Christmas. Abantu bangere ko gende Christmas indoje. Omugago Onkorogo. Modebu na ko ile pindi ndo nyuma yete ndi Etwani yanga alenga. Straight mape. Aye Patrick. Muko Evans. Bono omugago umaitekera akorere kando rero ngutauli tole. To baise ko kore ko soli bono utauli nere bia. Mape. Ndenta uli nere byo mako no. Hallelujah. Nyasao korubire choira. Andeka ibire chago swara. Kwairwe. Oh dada.
Maega ndio ndore. Mapema kwasa ngwete kangana so kurwe TV. Ba ko raba bere na Matildah. Matildah ya na rumwako munyito ko rukanere. Omwako moyi. Omwako moya. Lakini bwana ngano Onkorogo. Ora ngano Onkorogo. Esdiridi. Aura amanyire. Na manyire. Interview ni bwati bwa Matildah. Kene yoskere ochiko ngwati bwa Matildah. Bado. Kirokoro okobe excluded ko ruoro no. Igendagira. Asa ina ko. Jana. Kiria Ali aya mwana utegerera ngote. Ngyo kuwera wobe. Kwana no mugaka buna nje kwa murumo nuronge kwa nje no mugaka. Nje ndio subiri kukabiri. So kora embo ngadress yo ne so kora so go. Wait kambate. So ko ngiru. Tukunya gotauliga. Mushimi wa Steve Ari kaute ngaki. Obaira mai. Mheshimiwa hai Steven aliko amate naona ere konrare kando ebitiriti nje bono njire anga yako te nduna maigatoa Mheshimiwa aliko tebire akuganiria aba menyi borongorwa gusi aba menyi we wodi ebino iguna mayaba kani kwengia ayenga yoro kwa Rusia yo rasma bando le kando please bono tiamboli unabona mogaka waziri Ezekiel Macho. Kwara atulikira tabanga ki ngabantu monsi bagusi Christmas iki. Macho kutato mwanone. Kaki mwanone tata. Chake twechumbiaje. Lakini tato mwanone. Ncheke tuyuko wankonya. Esabuni omote. Omote kweka ile sabuni aruera amaya omo sike waziri Ezekiel Macho akwanelia amaya Christmas iki ama nabagusi bo. Ndego sena igwete. Omote nje biekaiga. Akonge sabuni omote. Mama ke muntoma. Banyago spiriti yabo yanga galiga mambire tobokere. Jireka nego chigenda kubutuko mwenchu mulilo moroli okurunga Etwani ni Getembe ono mambia omaitia gindu chigana chio ayo mwenyero kunyura abantu bamino kwa baganilia mayake gima anse Etwani ya Getembe tulenge taulio nani kiri tauli by the way abantu bali benginchu sana ase naraguru kubuge taulio abantu bali benginchu sana ge tauli buge tauli ngakikwaje nyega kuna bono ketukwa na omogusi tuisiko nyura bagusi bali benginchu bara konyuro omogusi babu mogaka Elvis Omaribungwai ababu mogaka Professor Ungeli babu abagaka bali bakaraba nene bakonyira mugusi siko kichi Christmas na barabona toka bali happy and merry Christmas watu wale kuingia na sokoro sokoro kwa nao ngamona na kabu mwango na tari birthday ananti akonda kane nyimbo ege taulio tari bad hello Onsarigo Bwakire wia kikima Waigira bwendo aye el Geoffrey Obocha Nero yo manyana mbuya mona soko ntambua ege taulio ngakie go kuirago ama misubu na Onkorogo atagire sana ama misubu ko straight kai kiembesi bwanda na ama misubu ka bantu bako na koragira buya yes nabona kwani Onkorogo na itabire tato mwanone na madiri tana mukwani buja ikabuna mbaro jabana ba minto mosasere tibona mambinya saba konyire mwajira bwa sembe ngiye buya mununa more buya iga twaye itabire buya mono ga gyo bai wa singa njoko itaba amaigana korbo kwanda biyo sana chara nje kwara kwante buya mono akabana itaba wate basturi moko nyora kene na inu tutera ba minto mo ina bali batafuga Onkorogo na kana koteba buya igo ekene Ntori ntutuweke kiagara nyasa ka koiro na ya kaunde mapema biyo mono sana na uko sindi kutata ya nyasa abaseni abana ba minto kurwa bugwanda sante zaidi Matildah bangi mali basoira se mitandao tumenosha babiri gatochi kwa nuko tumoko mali basoira se mitandao unaona asema ya SMS ujumbe Haili Winnie kutoka Gianchole na salimia anasema kwamba Winnie kutoka Gianchole na salimia sisi yangu Miri na sisi in-law wake Mili show iko poa sana asante sana Wilfred kuruchiza mchabo nchali galia good morning Getembe ngwaneli comedian you wishing you Merry Christmas and Happy New Year 2026 in all sal God bless you morning yako kuganere ngo yako tabanga good morning asante sana bro thank you kana bangi sana basoire Bon venture mobisa watu wakora kiro msocho kama kawaida Rogers Nyariki kwa Amsterdam na timu ya Nigeria Kerubo awata Merry Christmas and Happy New Year in advance kwa manama barene awata wana nwari meyomurobele meya Getembe TV na Matildah Onkorogo na Onsarigo awata wawika chinse ya mochirichi ya kanyembo mwakiage village
na baiburi bae na boigo ne timu ya yonsi Barnabas Kibaso agoteba kurada wa Katare woika as awatana woika Etwani ya Getembe Geoffrey Onkorogo na Matildah watching live Freddy Moga agota kura chinse mochanya Kinyomi ya secondary mystical nere Freddy Moga Muturi na Peter Omari agota good morning from Kisii Nyamache niko ndani Aileen Makori agota wakire bya kuraburabu eskimu Merry Christmas na Christopher Tandi agota wakire bya Matildah Onkorogo na Geoffrey watching live from Burangi Kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana baba Sheila Matiangi na boigo Muranga Mikae na boigo na boiburi bae Kisii boy Kenya awata mambo Onkorogo ni arisi mokwa Mina oh my god Mina koru bitare nkaga agote wana kutoka Vitare Bokeire niko ndani ya show na leo ni Egitaurio agote ba ekerorano suneka wa straight ekerorano goja suneka okay sawa Adrian simam ke mtawata kororo botinyatie konere rotu ke mtu wakire bia oyigani kagonte binchini konkuru kwa Josephat Bagwasi aka Moko no maitenga proper tantaking ninki proper tangi Bana ngiwasikira Jared orure matureti auta mukoronya chichi nabo igondo bwate Teresa kimutokora karatina embusurengia nabo igo PK Fresha Fred Nyandeka Musima Eli Mwache Alivio Frederico Gembo Mosori Bwege Susu Peter Wagashosho agoteba Kigumo nabo igo Mosori Bwege Susu agoteba ngano ari aiga koganeria nga Daniel Omboka aka Rise Korea Kona anyare gutware birthday ngia okay Mosori Bwege Susu nera agoteba nga Merry Christmas 04 Obaga na Dankane Ombane Onchiri omwana narokoro ku Briella kagutani myaka 5 mete ko iburu ali tukubuneliga nelitukoria ngeto na woyo mwana onde naro na ndwe sister yana nero ibere 24th bunaiga she is done mbona uzage myaka 2 okay happy birthday to you all bali moibere litukeriga asinchira yabe Vaso no moncho muliringa kirobire igo ali esenso mu radio tuzanyora mangana magia asinchira yo bukirano kulendeka tunyoganeli happy and merry Christmas chegiche chebono amambia egetauli kireke yakegema kuruka igase Etwani ya Getembe katukwira na nsebuli ndia limwena byonsi bire byansu inchenkoro ku mwana bweliro ba Jeffrey Onsarigo ngero kwa Matildah obaigwa gendera gutwara litukolire lya masese na bwege su kwengia andake na Etwani mambi etabuge mono litukolia ankyo na botu Etwani etabuge asenye nchonga lenda bantu Christmas banyanyire mono nera na bekora akiri yes Etwani nkonye nywere rero igonga mambi ya etiriko nyenywera na bego tikagera kile ngoro kwa Onkorogo right and direct Toskato chala Kevin na akurunga DJ Edson na nero lensebele subi chana maliogi kwa kinga yote sambamba zaidi. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together.
Call us on today 0726 882397 or 0729 658659. For more information or to book an interview, Timiza School. Discover your best. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Karibu sana mwanchumuligereria elia nenkoro kwa dipo na sanya. Mimi mwakoletera mangana mayani tukulia Jumatatu nitukulia Jumatano na boigo omusakiwa mangana maya korwa asibunge ya Kitutu cha South ile bunge ya Bonchari. Nigo nkobaganire Christmas ya kiyana boigo mwako moya o 2026. Ningana dina membiringa tigatumire gosanga amona bamito.